Ísland er lítið samfélag og það þarf ekki mikið til að gróa gamla leiti fari á stjá. Já, ég meina, það fer mest í töðunar með bara hvað fólk er þröngsýnt, sko. Meina, það sér bara, sér mig sem bara kannski ekki hinn típíska Íslanding, sko, og heldur bara í sig ykkur rotti. Segðu það? Ha, bara því ég með tattú, þá ég bara automatikli stimplaði glæpan. Hérna, sjáðu. Held ég. Gaui! Já. Við tókum hann að mann fastan. Jaha, tókuð þið skýrslamanninum? Nei, hann var ekki með neina skýrslu. En hérna, ég að vinna bar, þannig ég fæ oft svona pick-up línur á spænsku. Svona, como estás? Quiero una cerveza, por favor. Og ég verð alltaf svo vandræðileg, ég verð svona eins og sjónvarpsþulan á rúf, þið vitið þegar hún var búin að flýta dagskrána svona. Af því ég tala ekki spænsku. Sko, hann ekki spælandi. Það hann ekki komið ennþá upp á. Sko, leikurinn að byrja. Ja, leikurinn að byrja, fljótur! Þetta ekki betra svona? Nei, þetta verra. Þetta verra svona? Þetta ömulegt svona. Það verra, það ömulegt að það. En núna? Nei, hvað hann að hugsa, drengur? Hvað þetta að hugsa, maður? Herðu, hann kom að þessu. Hann komið, hann komið. Hann sem ekki breyta þessu. Þetta allt annað líf sér lítinn. Það aldrei verið svona gott. Nei. Hvaða dinkur var þetta? Nú, þetta var eitthvað í sjónvarpinu bara. Já. Mér líst mjög vel á dansfélagana. Þeir eru sérstaklega fótboltastrákarnir mjög liðugir. Engin kaldhæðni í því. En það er auðvelt að skara fram úr í þessum hóp og það eru þarna tveir sem eru sérstaklega góðir. Hjörvar hefur greinilega svona tíróla takt í sér, þýskan tíróla takt og Siggi Eggerts, það er unum að sjá hann á gólfinu líka. Það er allir að tala hvað Hjörtur er góður, sýndur svona mynd á Hjörtur. Hann rosa góður, af því ég held að hann kynni ekki neitt, þannig fótboltann. Hann býr yfir leyndi dansherfið. Hjörvar er náttúrulega hefur aldrei sýnt neina burði til að vera með einhvern takt í sér og það sést langa liði, það sést bara þegar hann labba hérna inn að þetta var dauðadæmt. Já, það svona frumsýninga titringur í mér alveg. Og sérstaklega með eitthvað þessi dagur er að vera búinn og ég er alveg blank að þá. Já, ég fór í afmæli hjá vinkonu minni núna í gær og þá var ég einmitt í þessum búninga því að var ofurhetju þema. Og svo eftir afmæli þá fór ég á barinn minn, nammi barinn í Hagkaupum. Við verðum að fara að endurskoða sem þessi jólalög okkar. Það þarf að fara að virka einhver endurskoðunar ákvæði, til dæmis í nú skal segja. Mér þykir kvenþjóðin bera skarðan hlut frá borði í því lagi. Lýsing á því hvað unga stelpur gerir, þær sig neyja. Við erum að tala það í dag eru sko fleiri konur en kallar í Háskóla Íslands. Þetta ætti frekar að vera klára master. Og hátíð í bæ, þar nú bara að vera að halda upp á misskiptingu. Hann fékk bóken, hún fékk nál og tvinna. Og maður bara svona, já, ok, er þetta eitthvað gleðilegt? Bara, gjörðu svo vel, þú ert kallmaður, þú fær menntun, þú hefur framtíð, þú farð þú að sauma. Farð að sauma þig, já. Og hneigðu þig. Já. Og svo verði ég að segja að jólasveinalaun eru glórulaus. Jólasveinar 1.8 er mér hulinn ráðgáta. Því að það er bara eins og það sé svona deleted scenes. Það vantar heilu sögurnar inn í það. Það kemur allt innu bara í fyrra kvöld þeir fóra hátta á undan Jón á völlunum. Hver er Jón á völlunum?
Hvað þýðir það að fara hátt á undan honum? Fór hann snemma hátt að eða seint? Við vitum það ekki. Og svo heldur þetta áfram, nýjar persónu dúk upp. Andri stóð þá utan gata. Ég þokkalega fyrst minnst á hann núna. Ætla færan tröllunum, en þá var hringt í Hólakirkju öllum. Það einhver atburðarás sem við höfum engar forsendur til að meta. Var gott að Andrés að það var að færa út tröllunum. Fyrir svo utan aðal spurninguna, jólasveinar 1 og 8, þeir eru bara 9. Hvar eru hinir fjórir? Skiluðu þeir sér atkvæði? Nei, strákar, Andrés fínn. Við skulum ekki þér að færan tröllunum. Láttu hann í friði. Heru, ég heiti Ari Eldjárn, í uppistandshópnum með Ísland og til hamingju með dag Rauðanefsins og allir gerast heimsforeldri. Takk fyrir mig.